Lunes na baga. Kamusta na lamang? Diyos maray na pagkaudto sinagabos mga tugang. Welcome po sa programang Iskaramusa. Sangaran kan sa kuyang kapartner si Angel Mustasa. Kita pong una magiribanan. Sagot kita ng alaunan din pagkahapon. Ay nakaano palang cellphone ko. Kamusta Ligaspe? Kamusta Daraga? Kamusta tabi sa gabos sa nagantabay ngunyan sa radyo magin man sa Facebook. Yan sa kuya pong numero. Nagpalit na palang tabi akong numero tabi So, sa globe ko tabi. So, sa globe ko tabi 0926-7097653 0926-7097653. Dahil ta so cellphone kong luma oto na baratak na dahil nakinaya. Baka sabihin nindo ba kaya natukawan mo tabi tito. Date no day ko man tabi natukawan Talagang sa paulit-ulit na pagkapasa sa pagkahulog pala. O napasa ning padagos sarap kong numero na dati ko nang pinag-a-announce tabi. Pinagamit ko pa man ito. Pero wala pa ako nahanap kayang kapalit na cellphone na pwedeng salangan kay ito. Tanganin sa mga text message mabasa. Or magin man makatanggap kay mga apod Kaya pansamantala iningo na SIM card Nakarang sa kapartner si Angel Mustasa ko po. Sino mga kaibanan ako po ang solo-solong solamente. Ang Totoy noon pero Tito ngayon. Tito ng Albay po yan. Renz Luna po Ano lamang ang sendong kinaon niya na pangudtuhan. Medyo mainit ang panahon tabi Hindi malingawan na mag-inom kitubig. Lalo nang mag-inom kitubig magdaraki payong Dahil pagbabayaan ng sadire. Tapos sa COVID Kakulbang helang tabi ang nasa luwas na pwede tang makuha. Lalo naman inyong lalo na inyong init ning panahon ang heat stroke tabi magin man sa mga high blood sa mga madali mapaga. May napansin tabi kamo sa trend kan COVID ngunyan So latest na datos kan Department of Health. Hindi sa Albay 11 subagong na rehistrong kaso. O malangan so sa Ligaspi warang na-record sa Ligaspi tabi. So bago tabi ining data kan COVID warang na-rehistro kasubago digdi o sa Ligaspi. Sa Albay tulo, malilipot tulo. Digsararo man sa Kamalig-Ligaw man nito Santo Domingo asin sa Tiwi. Sa Cam Norte tabi saro dyan sa Vincent. Sa Kamsur, anom sa Iriga, anom sa Naga City, apat sa Calabanga, tulo sa Nabua, duwa sa Bombon, duwa sa Gainsa, duwa sa Libmanan, tigduro sa Libmanan, Lupi, Magaraw, Tinambak, asin tigsararo sa Baaw, Bato, Kanaman, Karamawan, Milaor, Minalabak, Pamplona, Pili, Sangay, San Jose, asin Sipokot. Waraman pong nairehistrong kaso sa Katanduan ay sa Sinsamasbate. Asin sa Sorsogon, Tabi, Saro ang nairehistrong kaso ng COVID-19. Araw nga ni kan pinagsasabi kan mga LGU dahil tabi magpakampante kung hambaba ang kaso na naiiling niya to dahil depende man po kaya iyan sa total na numero kan pinagtitesting oral daw magin man sa availability kan mga testing kits sabi ni 507, pakibati man po kami digdi sa bigaan na nagkakaon kay Batchoy. Swerte ang Batchoy tabi Ako na-miss ko sa Batchoy dyan sa may sa laog kan Bicol University. Sa laog tabi kan Bicol University. Igo dyan masira mo na Batchoy yan. So Ongpin Batchoy. Masiram talagang Batchoy dyan, the best
Pati yung taman ang 18 milyones na nakantabay ngunyan sa Satoyan DZGB News online Facebook page. I-follow nyo man tabi na DZGB sa YouTube para kompleto ka mo sa update. Sabi ni Ma'am na Nora Barcenas, baguan na po. Dati pa man po kita di sa Karamusa, nagpalitan lang kami ni si Angel. Ako lang subinugtak sa Barret alas 2. Si Angel po talaga, kapartner ko yan dati. Ang unyan kaya gari may nilakaw ganyan importante si Angel sabi ni Madam na Lilibet Binaday Bitudio. Pa-shoutout po sa Kapitan Teodolfo Bitudio kay Kan Barangay Santa Teresa, Malilipot, Albay. Stay safe and healthy tabi. Marino to tabi sa gabos sa matagang Malilipot, Albay sabi ni G. Marco Imperial, watching from Inarado, Daraga. Sa mga taga-Inarado tabi, maray na udto sa Saindo Gabos Gabos na Luna and Liaguno family dyan sa Inarado. Magpunyan Inarado, Gapo, Lakag, kasi sa pagtaraning ng barangay dyan ang satuyang ginikanan kaya ito yan marilingawan. Very good news. So nagluwas na bareta na nagkakaigwa naman kita kaysa diritang espuersos. Tani makadevelop man kita ng bulong kontra sa COVID-19 Aloy na ang pinagtataram kay Tupa ang VCO asin magin man iniong Lagundi as alternative na bulong tabi kontra sa COVID-19 because COVID-19 is one of a respiratory illness Ini bagang Lagundi tabi, bulong man dati talaga ini sa abo kasi sa iba pang mga respiratory illnesses Araw kan abo, sipon, basta bako lang sumalala tabi bulong bagayan dati pa, kaya ngunyan gamit ang siyensya asin magin man sa tuyang mga scientist pinagde-develop tabi yan tanganing mas mapakusog pa sa epekto asin magamit na bulong kontra sa COVID-19. Kung isipon mo baga tabi, dakulaan may tatabang, lalo-lalo na sa lado maning budget. Mas bagay mga pag-ilingon na kita mismo nakadevelop kisa diring bulong kontra sa COVID. Dahil na kita nagbabakal sa ibang nasyon dahil ang medyo mahal. May kamahalan tabi ang vaccine kontra sa COVID-19. What if, kung ako lang hapoton, what if, so ginastos niya to, tama man yung pinaigibo, syempre, nag-acquire kita ki-vaccine, What if, pag yaw na kita sa phase 3 kan trials, kaya ni yung paggamit ki Lagundi as alternative medicine for COVID-19, what if, pag nasa phase 3 na kita na ilingan ta na kimagayin na epekto ang phase 1 and phase 2, what if, so budget na pinagbabakal niya to sa vaccine is idagdag na sana duman sa budget sa pag-develop kan sa diri niya itong bulong. Hanggat ang sarong bulong tabi o maski ano pa man iyan na pinag-iinom, basta gabos na pinaglalaog sa lawas kan tawo. Hanggat warang epektong magayon sa phase 2, dahil na makatungtong sa phase 3. Kaya kinakaipuanin na labang proseso tabi yan. Yugun mo, October pa kang last year. Nagpuunso, eksperimento. Dito sa Pilipinas, tabi. Sa pag-develop ng bagong bulong. O ngunyan, nasa phase 1 and phase 2 na sinda. Between phase 1 and phase 2 stage. Kaya ini good news tabi ini sa gabos. Makatabang pa ini dahil ta maringan ini o tanangan makatipid man kita maski puro paano at least localized na kita. Makawa ka mga supply kila Gundi. Igo ba dyan sa mga kabubuldan Dakol lang mga nagtatanom ki mga arog kayan dahil ta mas dakol nga ni mas dakol tabi ang supply kansa to yang kalikasan. Sabi ni Salvador Ogayon Moreño, maray na pong tabi yan ako ligdi sa Guagua, Pampanga, nag-aantabay kang programa mo. Uy, so mga taga Pampanga tabi. Maray na odo tabi sa imo, may saro kitang Bicolano nag-aantabay dyan tabi. Sir na Salvador Ogayon Moreño, maray na odo tabi sa imo. Ano ibig sabihin sir kan Metong Kenny? Sa Pampanga baga, Metong Kenny. Metong Kenny. Kaya ito, kan nasa Legazpi ako naka-star, dyan sa Our Ladies Village kayo ito. Yung kami dati dyan ng mga kapitbahay, ng mga taga-Pampanga.
O, tapos, pag sinda nag-restore yan, di mo talaga masabutan. Iyon ang pirmi na, iyang pirmi ang naano ko, na dadangog ko pirmi kay itong mga words. Ano, iyon ang Metong Kenny. Metong Kenny, ano man ang gandang Metong Kenny? Sir na Salvador Ogayon Moreno. Diyos maray na ototabi sa imo dyan sa Pampanga. One of the culinary capitals of the Philippines, Pampanga. The best ang sisig tabi dyan, Maski pa manday pa ako nakaka dyan, pero sabi daan talaga nila, so authentic na sisig, Ba't talagang masiram dyan sa Pampanga? Pero kung so sisig digdi sa lokal, di ko papadaog ang the engineer siya kami sisig, dyan sa Taysan, Legazpi City. Magbisita lang tabi ka mo dyan sa Taysan. Tagara may branch na sinta dyan sa sentro kan Taysan. Tanganing magserve tabi sa Indoki good quality food. Matindi tabi ang sisig dyan. Talagang puwerteng-puwerte, Oy, happy birthday palang tabi. Isa sa to yung pag-iriba sa industriya. Si Ma'am Rides Bar siya tabi, Ate Rides, maraming na auto tabi sa imo. Happy birthday. Ang gusto mo, ituloy mo. Happy birthday tabi, Ate Rides. Wishing you all the best in life, tabi, Laro siyang writer dyan sa national level na media, sabi ni Sir na Roel Escobar, maray na pong tabi, nagantabi digdi sa Adelaide, Australia, more power. Oy, maray na do tabi sa Indo. Ay, anong oras sa tabi niya sa Australia? Hapon na gayon. Sabi niya maray na pong tabi, nagantabi digdi sa Adelaide, Australia, more power. Sa mga taga-Australia tabi, maray na pong tabi sa Indo Gabos, Kita na og madailan may nagkakapira ng mga politiko tabi, May nagkakapira ng mga politiko digdi sa probinsya kan Albay. Naghihiro naman og digdi sa problema niya to sa kuryente. Pero sana tabi, hindi lang ang sa tuyang nahihiling. Pag kita iniyong mga ining mga politiko na nasa palibot niya to. Nagkakagawa man si Daning kanya-kanya ninda mga paagi. Tanganing makapag-survey, tauning kasimbagan, makagibonin sistema, makagibonin paagi. Tanganing ma-resolveran ng problema, tabi, Pero sana, kita man tabi na mga konsumidores, o magin man sa mga ordinaryong tao, nakita nag-obserba sa nakita ka nangyayari sa tuyang palibot, sana dahil man lugod tabi makuluran ng politika. Dahil man lugod tabi kitang mag-ibunin pagkukumpara baga. So comparison na pinagsasabi, Tapos man kita tabi na gyud. Kapos man gyud na LGU tabi, lalo naman sa ibang mga sa ibabagang mga sanggunian, sanggunian panlalawigan naghiro na. Sa ibang sanggunian panglungsod asin sangguniang bayan, may kanya-kanya man sindang estilo kung paano simbagon iniong problema sa APEC. Pero ngunyan yan, igwang pinag-post so APEC tabi, garo tinugutan na so garo nagsurat na. Sabi digdi, Department of Energy to allow APEC's Emergency Power Service Agreement, EPSA. Nag-ibot tabi kay ng isperso si Congressman Joey Sarte Salceda, ang representante niya doon sa Segundo Distrito. Nag-agad din tabag sa Malacanang, tapos nagsurat kay Alfonso G. Susi, ang Department of Energy Secretary tabi. Ayun na iyan. Kaya maski puro pa, next month, tabi, baka makaangos-angos naman kita. Baka lamang magbaba na ang pinagbabayaran niya to sa kuryente. Sana man talaga, tabi. Dahil ang taon na nga may COVID na nga dakol lamang gagastuson sa harong, natasan pa kayo ng kuryente. Kung ano akong mid-bid, para subil niya kayo to dati 800. Pato suminakat kuya dyan ng 4,000. Hindi nagkakagaw kay payo sa kuya. Sabi ko tabi, sir, day ko man tabi, day taman mababasol so APEC o magtaas. Dahil lang tatabi ang APEC, nagbabakal man tabi kay kuryente sa WSM.
WSM ang nagdedetermina kung manggura no tabi ang kuryente na pinagbabayadan niya to. Dahil lang taman nagtaas man ang presyo kan kuryente sa WSM tabi, apektado man ang APEC. Kaya mga sinda ko, as much as possible, abo talaga nindang mag-increase ke presyo sa kuryente. Dahil lang tasinda tabi, mataas man siyempre. So, pinagagasto sa gabos-gabos na aspeto sa kumpanya, mataas tabi yan. Kaya sa WSM talaga, actually, WSM ang saro sa amin, pinakamahal na kuryente tabi. Sa gabos sa pwede tang kuhaan ng source, ha? Ano WSM? Nagkukuha man source sa mga planta digdi sa palibot niya to. O, ngunyan ng hapon, mataas ang presyo kan kuryente digdi sa Albay kumpara sa ibang mga lugar digdi sa Kabikawalan. So, Kamsor, nag-increase man sa Kamsor. Ha? Ang problema sa Kamsor, mas alangkaw talaga digdi sa Albay. Duman so in-increase, di sana. Halos nga din mamatayan man kan mga konsumidores. Sa Albay ang matindi, halos nagdoble tabi sa mga bill. Kaya nang kahapotan, na sana masimbagan kan mga nangangundan, nanonongdan. Bako man po inian hapot, ini po an iskaramusa. Marinaw to tabi bago kita magpara, marinaw to kay Sir na John Benedict Atuli. Sabi niya marinaw po Sir from Hulugan, Ma nito Albay. Okay, marino to tabi sa Indog Kabos dyan sa mga taga Ma nito Albay tabi. Paano ka ni Kuya John? Pwede na? Pwede na? Tama, disponir pa akong panggasolina. Alaw na. Ang isip ko ay paano kayo na? Salamat sa inyong pagantabay ako po sa inyong nakaiba ng unyan sa programang Iskaramusa. Sa pangaran po ni Angel Mustasa, ako po ang solo-solong solamente. Ang totoy noon pero tito ngayon, tito ng Albay po yan, Res Luna po. Kaya basalada technical si Kuya Jun Napolis, sa IT si Richard Astor. Salamat sa inyong pagantabay, goodbye and mabuhay. Pampagana sa mag-asawa, pampatigas na pampalakas. Ito ang Mixed Capsule with Fulvic Minerals. Uminom ng Mixed Capsule, samahan pa ng Mixed Coffee. Bago ang game. Mas mabilis ang epekto at mas lalo kang tatagal sa labanan. Pampatigas na pampalakas. Mixed Capsule with Fulvic Minerals. Energy Booster, the natural sex enhancer. Para makainom ng libre, mag-send lang ng inyong mensahe sa Facebook page, The Big C Freebies. The Big C Freebies. Para naman sa promo hotline, buy one take one, door-to-door delivery na. Free shipping pa. Mag-text sa 0967-583-1820. 0967-583-1820.